Overdimensi dan overload odol di Bintan menjadi perhatian khusus bagi Satlantas Polres Bintan. Kasatlantas Polres Bintan AKP Kapandi menjelaskan terkait maraknya aktivitas truk odol di Kabupaten Bintan. Satlantas Polres Bintan telah melakukan penindakan dengan teguran. Meskipun sudah ada penurunan aktivitas, namun saat malam hari masih melihat aktivitas truk overdimensi dan overload ini. Selain teguran, Satlantas Polres Bintan juga meminta para pengemudi truk odol ini untuk mengurangi muatan yang terjaring saat operasi. Korlantas Polri sudah mengeluarkan arahan dan akan memanggil Satlantas Polres Bintan di Polda Kepri untuk mengatasi masalah truk odol yang membahayakan bagi pengendara jalan di Kabupaten Bintan. Ya, kalau ngangkut apa saya nggak pernah bongkar. Kalau mau tanya nanti ngangkut apa yang tahu orang bea cukai karena barang itu dari Batam. Rencana ada operasi gabungan? Kita bukan operasi gabungan, nanti kebetulan kami akan dikumpulkan di Polda mungkin tanggal 14 sampai 16 terkait odol itu. Kemarin ada PR-nya dari Korlantas, kita akan dikumpulkan, mungkin ada petunjuk-petunjuk pengalaman dari pimpinan. Selain membahayakan pengendara lainnya, aktivitas truk odol yang masuk dari kota Batam melalui pelabuhan Roro Tanjung Uban juga diduga sebagai prasarana masuknya barang-barang non-cukai seperti rokok dan juga elektronik ke Pulau Bintan. Dari Bintan Kepulauan Riau, Sumartono, TVRI melaporkan. Saudara kita